Carol y Saer a'r Pren gan Christine James. Sut gryd wna fi Iesu, medd Joseph wrth syllu? Pa bren sydd yn gweddu gwaredwr? A'i gwely o gedrwydd, un addas i arglwydd sy'n deml o sancteiddrwydd a brenin? Neu gryd o goed goffer, siap arch, wna farfyrder i faban a chryfder a chybydd? Gwnau bonion o lewydd, got, clu dyn fydd beunydd yn olau di-hysbydd, Meseia? Neu beth am goed helyg, i fab dyn gaeth dremig, a dolyr, a dirmig, gwas gofid? Sut gryd wna fi Iesu, medd eto dan syni? Pa bren sydd yn gweddu gwaredwr? Medd Mair, mam y bachgen, rho heibio, bob styllen, pob trawst a phob hoelen, nes daw dydd ei hangen ar saer y ffurfafen, i godi i groesbren ei hunan. O blith prenau'r hollfyd, dim ond pren y bywyd sy'n gweddu fanwylyd, fy Iesu.